Бары Il me тик suffit, күҙҙәремде генә aujourd'hui йомам, encore, һәм de беҙ fermer les йәнә yeux pour nous бергә. retrouver là-bas. Les Эшселәр, ouvriers, les техниктар, techniciens, les mécanos, механиктар. Барыһы tout ла était clair. аңлайышлы, ябай ине. Самолет. L'avion, Минең яңы mon avion était самолетым prêt. осорға әҙер. О, был шатлыҡ Cette хистәремде әйтеп бирерлек indéfinissable түгел. joie. Тәүге À l'heure осошта du уҡ premier vol, je тимер sentais déjà ҡошомдо tout du nouveau-né, бар ses qualités, күҙәнәктәрем менән тоям. ses imperfections. J'ai Моторҙы mis le ҡабыҙам, contact. самолетым L'avion s'est менән mis à бергә vivre. мин дә Moi тереләм. aussi. Мотор Le chant йырына du moteur, бәүеләм, les ҡеүәтле таныш balancements, ел. Минең l'air алдымда баштүбән familier, әйләнгән solide ерем, et bienfaisant, һауам, la ҡояш terre qui нурҙарына bascule, мансылған le ciel болоттар qui chavire, һәм les беҙ champs ensoleillés, бейейбеҙ. soudain Беҙ prennent la place du бейейбеҙ. ciel. Талғын Et ғына nous dansons, һауала nous өйөрөләбеҙ. dansons. Был C'est мөғжизә. merveilleux, c'est Мөғжизә. merveilleux. Двигателде Remettre les ҡабыҙ. gaz, Маневр agir sur le rayon de радиусын virage, һайла. Мотор әйләнешен réduire le кәмет. moteur. Мин был Je suis һынауҙы passée. үттем. Самолетым L'avion дер tremblait. һелкенде. Le Ниһайәт, sol, мин ерҙә, enfin, sa хәүефһеҙлектә. sécurité. Инженерҙар, Ingénieur, механиктар, mécanicien, синоптиктар, météo, le ритм, rythme, la темп, cadence, la тиҙлек. vitesse, Самолет, l'avion, һауа һәм l'air мин et moi, бер nous бөтөн formions инек. un tout. Je Кабина sentais les быялаһы rayons аша dorés үтеп traverser la ингән tôle de ҡояш l'avion, нурҙары me йәнемә traverser tout тулғандай. entière. тормоштағы Être ысын à ma үҙ vraie урыным place. ине. Тәүге мөхәббәт хистәре Ce coup de кеүек, foudre, хәҙер дә je le йөрәгемде ressens encore дөрләткән aujourd'hui сихри comme un тойғолар miracle. кисереше. Le Тынлыҡ, silence, ҡолас vaste, иңләгеһеҙ зәңгәр киңлек, azur et көмөштәй argenté, саф һауа, алда Horizon. оло офоҡтар. Sublime, Һәм мин seul, күктә ҡоштай exactement dans талпынған l'axe. Мин. Был минең L'essentiel. булмышым, яҙмышым. Йәнһүрәт 1953 йылда Европала тауыш барьерын үтеүсе тәүге ҡатын-ҡыҙ летчик Жаклин Ориольға бағышлап төшөрөлгән. Йәнһүрәтте Башҡортизейшн YouTube каналы өсөн Марсель Ишембаев һәм Гүзәл Морҙаева тәржемә итте. Тексты Гүзәл Морҙаева уҡыны. Осоусы ҡатын-ҡыҙ.